Miyaaloy a so kon so manga dato na so ipkasorga iran na sii matatago ko palo o manga ina iran. Miyakaisa a manga babay ami na miyapanotol. Adn a sakataw a mama, adn a ina iyan a bota. So sabala a mata niyan na bota. Na giyangkoto a mama na miyatay si ama iyan. Na di niyan di, aya maana niyan na panogon si wata iyan. Tig iyan i karitang ko na ploba ka sa babay a miyog rka. Anga makapangaroma ka angkaya lamba a tamok a migaganat rka i ama ka na an kami pangaroma. Ino giya ina piratasan so pkamong. So pmbawata na di paimilian. Oriyan iyan na sa giyangkoto a aya maana niyan na giya panganakan angkoto a mama. Na giya sipatan angkoto a babay ka minting iran pn i. Na tig iyan antonaa bs i plano nga. Tig iyan a pangaroma ko. Na tig iyan a kay pangaroma ka na panik kano. Na tig iyan a final, na miyanik siran, dowa-dowa siran ki ina iyan. Na so dn so kiyailaya o babay ki ina iyan, ina o mama a bota so sabala a mata niyan, na kiyatagotagoan on sa kagowad, na ago kiyatagotagoan on sa ngingiri. Na kagiya ko makabaling si ina iyan, na tig a giyangkoto a bai a imanto na ptharoon akn rka a pagiyogan akn ska, asar a ipsapa ka a di ngka san dn pakapaniyampon si ina ka sangkanan a walay niyan. Pakawangad. Miyaling so mama na ina on na mararata a ginawa niyan. Na kagiya so man so manga ina na isa a mnang a ibebegay kiran o Allah. So kapipiya a ginawa o wata na kasisipatan o manga ina. So idedem o manga wata na katawan o ina antonaa i pkharangit ka, antonaa i khakarata a ginawa. Miyakagiraw si ina iyan a ikaritang ko, antonaa i mindedem a rakal ka, ba da miniyog rka. Tig iyan a ina, kna o ba da miniyog rakn. Na tig iyan a ino ka pn i pangaroma? Tig iyan a di dn. Tig iyan a pangaroma ngka? Tig iyan a di dn, ina ko lay. Tig iyan a ino bs, antonaa i margn on? Na tig iyan a ina ko lay, tharoon akn rka ini. Aya bo a pitharo iyan a kapagiyogi niyan rakn na o kon ipsapa ka a magawa ka sangkaya walay na di ka on mabalingan. Na tig iyan a ikaritang ko, ipoon imanto na phaninimo a songad sa giyangkanan a babay ka, oway bo a kapagiyogi niyan rka. Aya bo a kagakowa ngka ko ipkapiya a ginawa ngka na sakn iyan ganiyan. Ikaritang ko na songaw dn a pangaroma ngka a ipsapa akn rka, di ako dn da ko sangkaya walay tano. Pagaan ta sa piyangaroma iyan giyoto angkoto a bai. Ina on na miyakaminis ka masa, mimbabawata siya giyoto sa tlo kataw, na si ina iyan na babaling sa kalasan. Aya kapkailay a giyangkoto a loks a babay ko manga apo iyan na di niyan di mapamankaw. Igira da sa walay angkoto a karoma iyan na songan iyan on so manga apo iyan na pangarkan iyan siran. Andi kapangark iyan kiran na maling pman sa kalasan. Miyakaisa a masa, tomiyana sa kaingdan. Na di niyan di pangarkan so manga apo iyan na so kiyailay on angkoto a babay a miyakamong on na riyagaragay niyan. A kiyakangan iyan na tarosa inilamps iyan si panogangan iyan. So dn so aya maana niyan na kiyapakaiga angkoto a babay. Loks a babay na tominindg. Na miyailay pman o wata iyan a mama na tarosa di niyan di panolod si ina iyan na miyakapira dn makaosad. Tig iyan, ina ko lay, ino a tig iyan a pasad ta pmbtng ka loks. Aya pasad ta na di ka rakn pagilay sa taman sa kapatay nga. Tomiyalikod so loks sa mararata a ginawa niyan. Mimbalingan sa angkoto a ingd iyan sii sa kalasan. Aya oma a masa, aya kapipira olan. Riyaw ta gagaw angkoto a mama ki ina iyan. Pagaan ta sa piloba iyan, tig iyan ki karoma niyan a imanto na ploba mo si ina. A miyatiya a olan-olan. Miyatiya gawii a da akn mailay. Tomiyakadg skaniyan sa kalasan. Na miyaoma niyan a satiman a lawig a kiyolaptan na karaparapa. Na miyaoma niyan on so manga pd a igagamay i ina iyan. Na tig iyan a sigosigorado na giya dn i walay i ina. So kiyapakapanik iyan na di mananalo. Tig iyan, ina ko lay, kataya ko. Ina ko lay, kataya so wata ka, misita angka niyan. Miyakapira dn makapananalo na da dn a ina iyan a pkasbog. Pagaan ta sa kiyatolongan iyan angkoto a karatas a ibebtad ko tibon. Na miyakilala niyan a giyoto Jurai, tig i ina iyan. Na biyatiya iyan a so kiyabatiya niyan on. Na da niyan mipaar na kiyagtan angkoto a sakataw a mama sa kiyapakagoraok iyan. Kiyakerat a ginawa niyan sa angkoto a da niyan kailaya ki ina iyan. Sa isosorat i ina iyan a tig iyan a, "Hay, ikaritang ko. Giyoto man a tig iyan a kiyatana akn sii sa kaingdan. Na pimbaba akn a kailaya niyo rakn. Di akn di pangarkan so manga apo akn a pimbaba akn oto a mailay ako niyo. Sasabotn akn a aya pasad tn a di ako rkano dn pkiilay. Ikaritang ko na tomiyana ako ka di man oto mapipiya a ginawa ko." Tig iyan, ikaritang ko, Tomiyana ako man oto ka di mapipiya a ginawa ko na pmangni ako rkano sa rila. So a tig iyan so da akn rkano katarotopi a manga mbawataan akn na pmangnin akn rkano oto a rila. Tig iyan i karitang ko, piyakatalikod ako niyo a kasasakitan ako. Piyakatalikodan iyo a kakarata a ginawa ko. Tig iyan i karitang ko, so pn so da niyo rakn kapakapamangni sa rila na rinilaan ko skano dn. Di dn makabinasa ko kapphagintaw niyo sangkaya doniya. Tig iyan i karitang ko, ikadowa i sosorat on angkoto a ina iyan. Tig iyan i karitang ko, miyaraw ako dn a mbaloy ako a Bisaya sa kailay o manga taw. Miyaraw akn dn a Bisaya a kailay a rakn o manga tonganay akn. Kna pman o ba da tamok a mipmamasaan ta, mipipiyapiya ta. Ikaritang ko, da ko dn lbati. Inikalk akn sa o ba ba dn ka lbati na di ka makapangaroma. Na ikatlo a isosorat on i ina iyan. Tig iyan i karitang ko, di ngka katawan o ino ako a ikabota. Hay karitang ko, di ngka katawan o ino kabota angkaya sabala a mata ko. Ikaritang ko, miyakaisa a tig iyan a miyasakit ka. Na so sabala a mata ngka na kabinasa. Na pitharo akn sangkoto a manga doktor a o isambi akn on so mata ko. Na aya pitharo iran na pkailay ka. Miyamimikiran ako. Sakn a tig iyan a miyaloks ako. Giyangkaya wata akn a da niyan mailay so kapiya angkaya doniya. Ikaritang ko na miyaraw akn a kadaan ako sa sabala a mata a para rka bo. Hay karitang ko, mapipiyapiya dn a ginawa ko. Mapipikir akn. Adn pn a pd a anggawta akn a midadkt sangkanan a anggawta aka. Giya sabap manga bai ko agama. Awid a akal tano aya kapakambalingan o kapagdati o manga kangodaan ko manga loks iran. So manga dato. So na tig o Nabi, so kiyatokawi o Nabi ko kala i arga ko kapagalagay ko aya maana niyan na mbala a loks. Miyakagoraok so Nabi. Sabap sa da niyan kapiyapiyai so mbala a loks iyan ka da niyan siran raota.